Mina olen Hedi. Ma olen pärit Valgast. Olen seal üles kasvanud, kuni siis teismelisena otsustasin minna õppima Tartu kunstikooli. Ja siis nüüd õpin Tartu kõrgemas kunstikoolis Pallas. Pallases meil on selline õppeaine nagu näituse projekt ja siis selle käigus kõik õpilased mõtlevad mingisuguse enda projekti, millest nad tahavad näituse teha. Ja siis mina mõtlesin samamoodi, et algul oli mitu teemat ja siis lõpuks jäi see Valga kodulinna teema ja siis see ka selles protsessis muutus mitmeid kordi ja niimoodi saingi selle stipendiumi. Valgat ma olen juba varem ka mõelnud kuidagi enda maalides kasutada, aga nüüd kui ma selle projekti raames jälle Valgast rongiga Tartusse sõitsin, et siis mõtlesin, et see on päris huvitav, et miks ma elan Valgas, kui ma iga päev pean Tartusse sõitma ja siis jälle tagasi, et miks ma lihtsalt Tartusse ei koli, et oleks lihtsam, aga minu jaoks Valga on selline koht, kus ma saan olla rahulik ja mõelda või on aega mõelda asjade peale, mis ma tahan teha ja siis ei ole nagu segavaid faktoreid või mitte miski sega nagu kunsti tegemist, et saab lihtsalt sellele pühendada. Nendel suurematel maalidel on minule kallid inimesed ja siis nende ümber on stseenid linnast, mis on nende inimestega seotud või siis on minu mälestustega seotud ja seoses nende inimestega, et seda siin, et ideed tulid. Ma soovin, et näituse külastaja peale näituse tööde vaatamist võib-olla mõtleb sellele, et mis temal olemas on, et kes on need kallid inimesed, kes teevad linna kodulinnaks ja et mis on neile tõesti oluline. Vanem mul ei ole olnud julgust teha isiku näitus, et alati on olnud mõtted, et ei tea, kas ma saan sellega hakkama või kas idee on piisavalt hea, et tänu sellele stipendiumile ja sellele võimalusele ma ilmselt proovin nagu rohkem selliseid asju teha.